Ich mein, ich werd die Sechste, wenn ich die vom Speipunkt erschluckt. Ja gut, Sprengkraft brauch ich gar nicht. Da sin mer voll. Da is einer. Und da vorn. Wollen Sie mehr über Sevastopols Sicherheitsvorschriften erfahren? Kumpel, was möchtest du? Hau ab. Geh lieber. Wenn der Lümmel da kommt. Kommst du da hin, ja? Nee, gut. Molly hier. Ihnen nicht, Sie sollten nicht hier sein. Was machen Sie hier? Was ich da tue? Durch den Schacht krieche, du Depp. Das is mein Mann. Geht er wieder? System, bitte, kommen Sie mit mir mit. Kommen Sie mit mir. Mit Fremde soll man nicht mitgehen, hab ich gehört. Geht das? Dies ist ein gänzlich unbefugter Akt. Jawohl. Moment einmal. Ja, dieses Schwein schon. Sehr gemein. Das ist keine Antwort. Moment. Der kriegt das Erwatschen. Der hört mit dem Fischstock, kann ihn kurzzeitig ausschalten. Und dann erschlung. Wo ist dieser? Bei der, was oben drüber hat. Und wieder mal Hot Food, geil. Aber immer noch hab ich keinen Pfennig dabei. Find aber nix. Ein Sensor, nicht vonnöten. Die Werkstattkontrolle dann aktivieren. Damit da was geht. Und wo läuft das hin? Da oben. Da is zu. Mehr Energy. Den Strom wieder herstellen, so mal. Was jetzt? Nicht drum. Die ganze Nummer ein bissel umständlich, ja? Geht das? Nein. Das geht auch nicht. Aber das geht. Moment, das is weg. Kein Gefuchtel da. Und, jetzt läuft. Ja, du. Jawohl. Die Winde, und was bringt dir die? Oh Scheiße, weil da ein Schacht is. Fallt die Ding um, oder was? Oder bleibt das? Da is aber, da runter is aber finster. Da seht er gar nix. Da, sag mal, Ripley, wo möchten die hin? Wer wird denn eigentlich da mit so einem Reaktor? Wir befinden uns aber auf Abwegen. Okay, Mann. Jetzt bin ich da hinten. Bei der Viehstuck hier. Das könnte man öffnen. Da kommst du wahrscheinlich wieder raus, oder? Wo mal? Kann das sein, dass ich mal flüchten muss? Dann hab ich freie Bahn. Da komm ich durch, also. Ja, pass auf, Mann, ein Speicherpunkt. Wobei, zum Reaktor is noch ein weiter Weg, schön. Der zieht ja noch dahin. Eine Fernreise. Da sind die zwei Johnnies. Öffnen Sie das Gitter. Was für Gitter? Das da vorn? Die schleichen sich, trifft die gut. Ja, pass auf, die haben das abgesperrt. Da werde ich wieder entsperren. Jede Menge Tapes, gell? Snacks und Bier. Aber nix davon krieg ich. Es sei mir nix gegönnt. Etwas verkehrt? Etwas verkehrt? Ich bin nicht verkehrt. Du bist verkehrt. Du Depp. Dann fort mit mir. Kommt der? Kumpel, ich brenne ihn nieder. Mit dem billigen Whisky. Und alles so gewollt. Ich werde sie einfangen. Du fangst du nix. Und er brannte wie Zunder. Und du Depp, kommst du? Natürlich kommt er. Dann geh ich um. Dann geh ich um durch. Da den depperten Schacht. Ich hoff mal, der bleibt, wo er is. Und Ripley? Noch mehr Vieh. Hätt, wenn ich Glück gehabt, dann is er da draußen, oder? Dann sin mer dissen Dödel los. Pass uff, Tapes un Bier, wisse mer schon. Wisse mer, awwer kriege mer nix. En Schrankerl. Oh, der war grad nimmer. Der Bolzenschussaparat, geil. Echten Schaden anrichten. Her damit. Der legendäre Bolzenschießer. Der Code 6832. Leit, merka. Un, was sagt er dann? Hast du Lust schon, oder? Nein, mag ich net. Muss ich so mache. Moment. Des Märchen möcht ich noch hören. Ach so, geht eh net. Na gut. So, scheiß uff das Märchen. Un wieder mal Luna Style. Das beste Magazin weit und breit. Seegson, not merkwürdig. Bei der Pro Schuss oder was? Kumpel, geh doch. Ich hab dich fällig. Oh, Scheiße. Hat e bissel Verzögerung. Awwer wenn er trifft, dann sitzt er. Alter. Verstehe. Den muss ich jetzt mol ufflone. Keine Bindemittel? Scheiße. Ja gut, springt die schon wieder wo so, oder? Irgendwann. Un des Gatter war jetzt. Wo is des do vorn? So, do hat er en saubern Werkzeugkasten, gell? Praktisch. En Aufzug, ja gut, hol mer Aufzug. Solang keiner drin is. Komm, ich bin uff der Hut. Wenn die Sau kimmt. Zum Reaktor. Ricardo, waren Sie jemals im Reaktor? Hab die Tour nie gemacht. Ich habe in einem ein Training absolviert. Das fühlt sich wie vor Ewigkeiten an. Ja, Ricardo. E kleine Reaktortour für zwischendurch geht schon mal. Kann ich schon gehen. Transitstation, do geht nix. Awwer war der brav? Ja, zumindest keine roten Augen gehabt. Keine Fackel, hab ich nur. Schaut das aus. Wo am Bolzen, gell? Und ich habe es gesehen, sprach Chief Porter. Ich habe mich versteckt, aber als ich aufsah, war es weg. Ich glaube, es hat sich unter dem Fußboden versteckt oder in der Decke. Sevastopol besteht aus Lüftungsschächten, Rohren und verstaubten Räumen, in die niemand seit Jahren mehr einen Fuß gesetzt hat. Es könnte überall sein. Danach müssen die Marshals gesucht haben. Das hätte mir nicht vorenthalten werden sollen. Chief, Ende. Also, Freunde, jetzt krieg ich wieder meine Flinte und meine Revolver und mein Flammenwerfer. Der schot aa nix. Man weiß ja nie. In jeder Schachtel grad e Bolzen drin hat. Oh Baby, da is aber finster. Wobei, die haben Licht. Immerhin. Oh, Scheiße. Ich bin oben auf dem Reaktor. Der Reaktor? Sehen Sie schon was? Nichts. Ein paar Androiden, Kernsteuerungssysteme, das Übliche. Ich werde auf der unteren Ebene nachsehen müssen. Da sollte irgendwo ein Aufzug nach unten sein. Die untere Ebene. Die da drunter, oder wie? Wahrscheinlich. Oder sind da andere? Also, Buam, die Treppe liegt da unten. Ja, schau schon, dieser Depp. Warte mal. Hey, Brother! Willst du Saures? Die kannst du haben. Jawohl! Zerbolzt! Und zugehört. So, damit um. Alter, Buam, da kommt noch mehr Tote. Also, Buam, einen schaff ich, aber zwei nicht. Da renn ich lieber. Bei der wollen bloß weg. Und dann renn ich Runden. Kevin, lot noch. Ich brauch keine Sprengkapsel, komisch. Bindemittel. Und Ladungspack. Aber uns kann das sicher sein. Der Bolterapparat funktioniert. Aufzug? Nein. Also ein Aufzug ist schon, aber geht nicht. Emergency, da ist zu. Aber wir wollten da hinten irgendwo rumfummeln. Und ich fummel am Reaktorkern. Der muss so nicht gewesen sein, gut. Alpha-Kern. Beta-Kern. Geht um. Also, rum geht nix. Ich glaub, ich muss da oben. Ja, du Kruzifix, da schlagt der Blitz ein. Also, da is wieder gmittlicher als da draußen. Zur zentralen Reaktorwartung. Wo bi do?